Ko mātou te tuatahi ki te whakapūrangiaho i a koutou ki ngā kōrero mō te whakaaetanga i waenganui i te Karauna me Tūhoe mō Te Urewera. Hei te rā nei he taipitopito anō wā mātou hei tuku atu ki a koutou. Arā, 170 miriona tāra te uara o te whakaaetanga nei. Kei waenganui te rohe o Te Waiariki me Te Matau a Māui Te Urewera e takoto ana, ko Whakatāne, Murupara me Te Wairoa ōna hapori pātata. Hei tā Tūhoe ko Te Urewera tō rātou tūrangawaewae kaingākau. Kāre te Minita i ngā Take Tiriti a Chris Finlayson i hiahia ki te kōrero ki a mātou o Te Karere inanahi. Engari nō te rā nei ka noho rāua ko te Toihau o te Whakataunga a Tūhoe, a Tāmati Kruger ki te whakamārama mai i ngā kōrero mō tēnei whakaaetanga. The land in the current Te Urewera National Park will be vested in a new legal entity created by legislation, so the park itself will have its own legal identity. The identity is going to be represented by a governance board with equal members, equal numbers of Crown and Ngāi Tūhoe appointees at establishment. It will be chaired by a Ngāi Tūhoe nominee. And the board's going to have responsibility for approving a management plan for Te Urewera with advice from the New Zealand Conservation Authority. There are some huge issues that need to be addressed. Um, you've only got to go to Ruatāhuna to see the, the quality of the housing, the dampness causes rheumatic fever and so on. So uh, both the Crown and Ngāi Tūhoe are very determined to address these issues. We have agreed a, uh, a package, a financial, commercial and cultural redress package of $170 million, inclusive of the uh, redress provided to Tūhoe through the Central North Islands Forests Land Collective Settlement in 2008. We want to work toward a deed of settlement uh, in December this year with two pieces of legislation, both of which um, PCO are working on now, and we would like to see introduced into the Parliament um, as soon as possible in 2013. Ko te Minita i ngā Take Tiriti a Chris Finlayson e whakamārama mai ana i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te whakaaetanga nei i waenganui i te Karauna me Tūhoe. Nō muri mai i te hui pāpāho rā, ka kōrero mai a Tāmati Kruger, toihau o te whakataunga nei ki a mātou, me tā mātou pātai ki a ia nā te aha ia i rata ai ki ngā whakaritenga o tēnei whakaaetanga. Nō reira, ko te mahina nui mā Ngāi Tūhoe nā, he tātari, he wānanga, mehemea ko te tono e homaihia ana e te Karauna, he, he, he hūpeke nunui tērā e, e whakatata atu ana i a Tūhoe ki Te Urewera me te mana motuhake, ā rānei he, he taka whakamuri kē. Ā, nō reira ko te whakarite, ko te kite a Tūhoe nā, ā, ko tēnei tono a te Karauna nā, he hūpeke whakamua. Ehara i te mea nā mā te Karauna e homai te mana motuhake, ēnari mā Tūhoe anō e rapu, e whakaara te mana motuhake. Ko te mea nui nā, kua whakaae te Karauna i te piritatatana o Tūhoe me Te Urewera. Tāmati, he mea nui te mana motuhake ki a Tūhoe. He aha te tirohanga whakamua mō tērā? E whakaae ana te Karauna nā ki tā Tūhoe kōrero nā me titiro atu ki te 40 tau e heke mai ana, kāre e taea ēnei mea te whakaohooho i roto i te wā poto iho i tērā. Kia rua whakatipurana, tērā pea ka kitea e Tūhoe e whakawhitia mai ana nā te mana whakatau, te mana whakahaere o nā kaupapa huhua noa e pā ana ki a Ngāi Tūhoe. Engari i tēnei wā nā, ko te kōrero nā he mahi ngātahi i roto I te tau, i nā tau e 50 pea, ā, enari ko te whāina me whakawhiti mai mā Tūhoe anō e whakahaere nā kaupapa i roto i tōna rohe, ā, ahakoa he hauora, ahakoa he mātauranga, ā, ahakoa ērā āhuatana katoa. He aha tō kōrero ki te hunga e kī ana he mana motuhake ngutu kau noiho tēnei i roto i tēnei whakaaetanga? Ā, kāo, ko te mana motuhake nā, ki a Tūhoe nā, ko te mana whakahaere anō i nā kaupapa e pā ana ki a koe. Ā, ko te rerekētana o te mana motuhake, tērā kai te noho ponona koe, ā, mā tētahi atu, arā, kai te whakawhirinaki koe, mā tētahi kē e homai he aratakina mōu, e homai he pūtea māu. ā, e, e whakahaere katoa nā, nā kaupapa mō tōu iwi. Nā, koinā te pono natana. Ā, ko te mana motuhake nā, ā, e whai ana koe nā māu anō e whakahaere ēnei kaupapa, ana i te mutuna, ā, māu anō hoki e utu, kaua mā tētahi atu. Ana, ki a Ngāi Tūhoe nā, ā, kei te whai mātou i te huarahi, ā, Ka tae ki e rua whakatipuranga, 40 tau, ko mātou anō kei te utu, ā, inā whakararu, inā whakahaere i roto o Ngāi Tūhoe, ā, kaua mā te Karauna. Tāmati Kruger tērā e te iwi te toihau o te whakataunga tiriti a Tūhoe.